ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯟꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯤꯀꯤꯁ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ngasi March ki tang 16 tagina lakadoriba April ki tang 1 faubugi oiba chayol asigi rasifol khudul tamjanabagi damak pudun laksari ahan muktada ngasi ki chayol gi rasifol asig khudul tamjanabagi damak donggi marok kamesor mangangna being tabiriba sing subscriber sing viewer sing khai khudimako ikokno no khurumjabaga loinana taram noksari loinana aina chayolgi rasifol haijarakpa matamda wahi watada soikiba langkiba leiragasu tabiriba singna ngakpigani haiba wafambi thamjaraga ngasigi puduna laksariba chayolgi rasifol asi ngasi March ki tang 16 tagina lakadoriba April ki tang 1 faubugi chayolgi rasifol thamjarakpagi manungda mahusagumna tangkak ani tokna thamjage ngasigi tangkakta tang 16 tagina tang 19 faubugi ama aduga ani subada tang 18 dagina tang 1 faubugi ama thamjaraga rasifol kudemaki oiba haksangki oiba fol mahai masingi oiba fol loinana chayol sida pakhang lesabi singi oiba kari fol ledi haibdo kudol tamjaraga loisinjagadabani fare adudi kudol tamjarage ngasigi thamjariba chayolgi rasifol kudol tamjage miyeng taminasi Pareduti mayam ngasigi chayolgi rasifol da pulning sangna taminasi amadi miyeng taminasi ahan basidi mahusagumna mes rasifol lokasage mes rasifol gi oina ahan matang kakta tang 16 tagina 19 faubugi manungda anubo marup fangani mari mata chawgani subu nomba karbar toba kanagani thabakki anobo pausu taba ngamgani aduga lemhoriba tang 18 dagina tang 1 faubugi manungda lam tu chatpa tawgani form hongani deva karamagi thabakta mathau sengani sana konabagi thabakta mingchat fangani haksanggi oinadi kaide aduga mahigi oinadi fai loinana pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani ani subada lokasage breast rasifol gi oina tang 16 tagina 19 faubugi manungda mathau yamna singani famsu hongdo hongjin khara laigani lamtu chatkadawsu laigani wakhaldi khara sarangnagani sel makhong pangani aduga lemhoriba tang 18 dagina tang 1 faubugi manungda wanomada sakri khara thango haiba lei pung isei tobadi kanagani aduga lamda chatpa thoina kaide imung manung semjin sajin mangamlagani haksanggi oinadi kaide mahaigi oinadi atanba khara faugani aduga pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani ahum subada mithun rasifol lokasage mithun rasifol gi oina tang 16 tagina 19 faubugi manungda marupna yekna boigani kanadaba mafamda sel satgani wakhal chawgani thabak oina pangthokpa ngamde anoba pau tagani loinana tang 18 dagina tang 1 faubugi manungda lamda chatpa kaide pam hongdo hongjen tawgani karbar toba kanagani laiten gi thabakta pukning sanggani haksanggi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli loinana pakhang lesabi singi oinadi haina singnagani mathang lokachage karkat rasifol gi oina tang 16 tagina 19 faubugi manungda leikai gi thabak thoromda matam mangani kanadaba leibak ki thabakta marai tongnaduna leigani fam hongdo hongjin chu tawgani wanomba sakri thangani loinana lemhoriba tang 18 dagina tang 1 faubugi manungda lamtu yengba tawgani sasan gi karbar da sel mangani anobu maruk fangani haksanggi oinadi kaide mahaigi oinadi talli loinana pakhang lesabi singi oinadi muknagani mathang lokachage singha rasifol gi oina tang 16 tagina 19 faubugi manungda wanoma mai pakani anubo pau tagani fom honggo hongjen tawgani marup yamgani
loina loinana tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda lamda chatkani sasangi karbar da kanabu khar watkani aduga sana konabagi thabak lila drama gi thabak mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fai loina loinana pakang le sabisingi oinadi thungnagani mathangda kanne rashifal amuk paikhatsage kanne rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda mathau yamna chingani sel makong pangani pochai leisingani mari mata marup mapang chawgani aduga tang 16 tagina ngakpigani tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda pam hongdo hongjin khara leigani lamda adumak chatkani lila drama yawba sana khonabagi thabakta mingchat fango haiba lei aduga haksangi oinadi thoina kaide mahaigi oinadi fai loina loinana tayol sida pakhang le sabi singi oinadi tungnagani mathangda lokusage tula rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda sel machit machit chatkani wanomba wari nuksiraga tokani wakal matha sagani suna miwa tagani wakal matha yamna sabu matam aduma oigani wanomba su sakri thangani loinana tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda lamda chatpa kaide anobu marup pangani mathau singani haksangi oinadi kwang nungairoi mahaigi oinadi kaide aduga pakhang le sabi singi oinadi muknagani mathangda brisik rashifal okasage brisik rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda mingonda leikiba sel lan fangani mina sel tauragani sel makong pangani anubu marup fangani fam hongani aduga lemhoriba tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda lamtu chatpa kaide imung manung semgat sagatgani pungisai toba mingchat fangani sangagi karbar sel mangani haksangi oinadi khwang nungairoi mahaigi oinadi ningma thungde aduga pakhang le sabisingi oinadi masimasu muknagani dhanu rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda sel makhong pangani anubu marup fangani pochai lepsingani lamda chatkani wano mamai pakani imung manung su semjin sajin mangamgani aduga lemhoriba tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda sasangi mari sel chatkani chanokkanabagi thabakta mingchat pangani karbar sokatli haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi sakri thangi aduga pakang le sabisingi oinadi thungnagani mathang lokachage makar rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda anobu marup mari mata fangani karbar sokatli fam hongani panduna lerakpo sel fangani aduga lemhoriba tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda pungisai toba mingchat fangani deva karamada pukning lupkani anobu marup fangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana chatli loina loinana pakhang le sabisingi oinadi thungnagani mathangda lokachage kumba rashifal gi oina tang 16 tagina 19 fawbagi manungda sel thum fangani panduna lerakpa lan fangani anobu marup yamgani mari mata chawgani laitin gi thabakta pukning sangani aduga lamda chatpa kaide lemhoriba tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda fam hongdo hongjen tawgani wanomba mai pakani imung manunggi oiba pochai lepsan mangamgani masagi mafamda ningba tungbadi khara watkani aduga haksangi oinadi thoina kaide mahaigi oinadi fajana chatli aduga pakhang le sabisingi oinadi tungnagani asumna ngasigi thamjariba chayolgi rashifal asigi pungloi hekloi bada habidi aroi bada minna rashifal kudol tamjarake miyamna khawrang na ngaidariba minna rashifal asigi ahan bata kakitang 16 tagina 19 fawbagi manungda sel thum fangani panduna lerakpa lan fangani hari aduga anobu marup ti khara yamgadori mari mata chawgani laitin gi thabakta pukning sangani lamda chatpa kaide lemhoriba tang 18 dagina tang ama fawbagi manungda
ꯐꯣꯝ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤन ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯅꯣꯝꯃ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯟ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫